Tere! Mina olen Signe. Olen peaaegu 20 aastat töötanud ajakirjanikuna ja viimased 5 aastat olen pidanud kodutunde saadet parimaks näiteks sellest, millist elu Eestis tegelikult elatakse. Signe tahtis ja jõudis väga palju teha, kuid kahjuks jäi palju asju ka tegemata ning osa neist ka pooleli. Tänaseks on ta meie seast küll lahkunud, kuid tema lood elavad ikka edasi. Üks, mis teile jutustamata jäi, on täna veel teie ees. Kodutunne Kanal 2 esmaspäeval kell 20.